petir. Abi bangun. Kenapa Mas Abi? Ada petir. Ada petir. Kakak udah bangunin. Ada nah. Oh, Manda. Ada petir. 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 Ya Allah. Gempa. Gempa. Halo semua teman-teman, gimana kabarnya kalian semua? Semoga selalu sehat terus dan selalu bahagia terus guys. Amin. Jadi teman-teman, di video sebelumnya kita sudah bikin playground di kamarnya Aluna sama Amanda. Ya Bia? Iya tadi. Ya tadi. Terus juga hari ini teman-teman, ini kita pindahkan ke ruang tamu supaya lebih luas. Karena rencananya kita mau diam selama 24 jam di dalam playground ini. Mau? Mau ya. Jadi nanti kita akan makan di sini. Kita akan tidur di sini juga guys, dan Terus kita kalau akan mau main di sini beraktivitas juga. di sini. Kalau mau main ya di sini juga, oke? Kalau makan gimana makan beneran? Makan beneran di sini. Nanti kita siapin makanan dan juga minuman guys. Aluna dulu kira-kira butuh apa aja? Bantal, boneka, selimut, sama Sama Abi apa? mainan makanan. Mainan. Kalau mau Abi mah selalu mainan guys. Kalau Amanda? Mainan, boneka, guling, bantal, selimut, udah itu mah Terus? aku. Makanan, minuman. Ya ampun, itu tambah sempit lagi jadinya guys. Gak apa-apa, tapi kan minumannya bisa ditaruh di situ. Iya, tapi rencananya kita juga akan penuhi dengan bola di sini. Yaudah, berarti Aluna, Amanda sama Abi tunggu di sini ya. Papi mau ambil bolanya dulu teman-teman. Papi. Guys, bolanya langsung kita tuangin di sini teman-teman. Ini ada satu kardus dan nanti ada banyak lagi guys. Oh my god! Kurang! Papi aku buat bantuin papi. Nah, kardus yang kedua teman-teman. Let's go! Lebih banyak lagi. Iya. Kurang. Masih kurang? Oke guys, karena katanya masih kurang, jadi kita siapin lagi bola di sini teman-teman. Ada banyak sekali nih. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11. Ada 11 kantong lagi. Ini belum bang. 11, 12. Ini belum. 13. Kalau gitu sekarang kita langsung masukkan semua bolanya ke dalam playground kita. Papi. Semua bolanya sudah kita masukkan ke dalam sini guys. Tapi Amanda mana? Amanda? Oh, itu dia Amanda sembunyi guys. Ini sekarang sudah jam 4:30 sore teman-teman. Tuh ya, masih sore guys ya, masih terang. Jadi kita akan tinggal di dalam playground ini sampai malam, sampai besok pagi ya pokoknya ya. Wow. Ya. Kalau gitu sekarang kita mau ambil makanan dan juga minuman dulu, sama bantal sama selimut juga. Aku mau Yuk. keluar. Guys, aku mau ambil boneka. Ini Manda, singamu. Harimau juga. Ini gajah, guys. Bantal mana? Kamelan aja ya. Sumpah ya ampun. Itu harimau. Bawa bantal kok melorot guys. Gimana ini? Let's go. Yuk. Bantalnya nggak pakai baju. Tengok kayaknya. Kamu bawa apa aja nih? Wih, bawa makanan banyak kali dia guys. Banyak kali. Sampai digigit lagi nih. Oke, yuk bawa makanan sama minuman juga. Let's go. Guys, bonekanya kita taruh sini. Ini dia, minuman. Minuman.
makanan. Oh ya, ada yang lupa guys. Apa? Selimutnya lupa. Enggak dong, selimutnya ini bola. Oh, pakai selimut bola. Oke. Kalau Papi bawa bantal ini aja. Tapi Ayo kita masuk sini. Ini apa, Dek? Selimut. Itu spray. Ini bukan selimut. Ini bukan spray juga, ini sarung guling namanya. Untuk guling guys. Ayo Mas Abi masuk sini. Oke. Sini, gendong sama Papi. Waduh, Mas Abi berat kali. Kelupaan, Pe. Apa yang kelupa? Sodotan. Sedotan. Iya. Oh iya. Mana itu? Tapi sedotannya nggak ada guys. Situ di ibu. Bisa sih. Celanamu loh. Guys, celananya Mas Abi Nanti aku tolongin kok. melorot guys. Di ibu. Iya. Ini sedotannya guys. Satu buat Aluna, Amanda dan Abi. Coba tes dulu nanti kalau misalnya udah malam hari tidurnya gimana? Ini aja. Siapa mau tidur di sini? Enggak. Hah? Terus kita harus tidur gini. Papi di situ, Abi mau di mana? Abi Bareng tidur papi, mana? bareng papi aja. Biar Bareng cowok papi sama sini. cowok, cewek sama cewek. Oh iya, sini aja ya Mas Abi ya. Enak. Oke. Kalau Papi tidurnya Hei, losot. di sini. Woi, losot. Jadi guys, kayaknya kita kesulitan untuk naruh tempat makanannya teman-teman. Iya. Papi di sini atas sini. Oh sini aja taruh sini. Oke. Ini guys, kita punya ide. Makanannya kita taruh di ayunan. Taruh situ. Amanda enak. Boboan langsung ambil aja dia. Deket. Iya, nanti kan gampang ngambilnya. Jadi kalau kita tidur nanti posisinya kayak gini guys. Oke? Papi aku di atas. Di atas sini. Oke. Jadi mudah-mudahan kita bisa bertahan sampai besok pagi di sini teman-teman. Pempasmu kelihatan, woi. Woi, pempasmu kelihatan. Nanti kalau kita mau pipis, bilang ya, kita cuman boleh keluar masing-masing orang 2 kali. Misalnya sakit perut atau mau pipis. Oke? Apa mau Selain belok? itu tidak boleh keluar, ya. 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 Kita harus bertahan di dalam playground ini. Kalau orang tuanya pergi, harus digendong. Mas Abi di sini sama Papi, oke? Oke. Oke. Ayo kita Oke. mainnya. Yuk, kita main. Let's go. Papi. Wah, gimana seru kan? Guys, Seru. ini nggak kerasa sudah malam teman-teman. Sekarang sudah jam 7 guys. Panas. Tuh kalian bisa lihat ya guys ya. Papi. Sudah malam. Papi diem di sana aja tuh. Janganlah kan kita nggak boleh keluar. Suaranya siapa itu? Suaranya Alexa. Kita panggil aja Alexa. Alexa. Nah, ini dia. Seneng kali dia guys. Itu Mas Abi. Gendong Mas Abi. Tapi tempat kita tambah sempit nih teman-teman. Kocak sama kita aja. Tapi nggak apa-apa lah ya. Nanti kita lihat Aku gimana tidurnya? Dede Alexa apakah dia betah di tempat ini sampai besok pagi pokoknya. Siapa yang udah kebelet pipis? Tapi kayaknya Dede Alexa pipis deh. Wah iya lapar guys. Aku lapar. Lapar semua. Sama haus Tapi sih. makanan kita udah hampir habis nih. Udah Cuma 2 doang. ada 2 doang. Atau kita tolong tim aja bikinin mie ya. Ya. Ya, mami mau pakai bawang. Ya siapa yang mau mie instan? Aku. Tengok. Enggak. Aku mau mie goreng. Oke. Yaudah Goreng kita juga. akan pesen mie instan sama tim yang ada di belakang kamera untuk bikinin. Oke. Kita tunggu dulu sampai makanannya datang guys. Dan nanti kita akan makan di dalam playground kita. Itu dia mie kita sudah jadi. Sudah jadi. Nah, ini punya siapa? Aku. Aluna, Manda. Punya Mas Abi mana? Oh ini punya Mas Abi. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin ya robbal alamin. Karena kita 24 jam di dalam playground sini guys, jadi kita nggak boleh keluar. Makannya aja dibikinin kan sama chef terkenal. Mau mamam? Nggak boleh dedek mamamnya masih bubur. Gak mau makan dia. Sama ini, Mami tolong ambilin susunya Dedek Alexa. Katanya haus dia. Om chef, aku mau susu Indomilk sama, tapi warna hijau ya. Yuk, makanannya harus habis ya. Oke?
Papi juara 4. Guys, Kita minum dulu. bantuin. Makan megang lagi. Kayak lapar. Suara petir guys, kayaknya udah mau hujan ini guys. Kita harus bergegas tidur berarti teman-teman habis ini. Ibu kehujanan tuh. Ibu sama ayah lagi keluar ya? Ya. Hujanan pasti itu Abi. Kan bisa pakai baju hujan. Jas Yuk. hujan. Udah selesai makan semua? Udah. Minum, habis itu kita harus mencari tempat untuk tidur guys. Kayaknya tidur di sini enak deh. Mas Abi tidur di mana? Aku tidur sama bareng papi aja. Sini. Masa Aku tidurnya bareng duduk? Hana. Di sini Nanti nggak? kalau udah tidur, Di pesan depan. goreng yang enaknya guys. Oke, chef bukan size. Chef. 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 Bikinin nasi goreng ya chef gitu. Bini nasi goreng ya chef. Nah, chef bukan chef. Chef. Tambah AA chef. Iya. Yuk kita langsung cari tempat tidur guys. Ini. Jadi Alexa, kamu mau tidur juga? Mau. Yuk tidur sini. Oke guys, Aku di mana ya? Aku di sini aja lah. tidur kayak gini aja. Chef. Kita tidur ya supaya bisa bangun pagi besok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Selamat tidur teman-teman. Tidur. Udah petir. Papi bangun. Kenapa Mas Abi? Ada petir. Ada petir. Kakak udah bangunin. Ada nah. Oh, Manda. Ada petir. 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 Ya Allah. Gempa. Gempa. Ayo kita harus selamatkan diri. Ayo.